Après avoir joué au convoi exceptionnel, on peut tranquillement passer au déchargement. Il n'y a pas loin d'1 mètre cube de chaîne massif à décharger tout seul. Et là, je peux te dire qu'il faut sortir les biscottos. On a des planches de 4 mètres 30 de long, un bon 80-90 kg par planche, impossible à porter tout seul. J'ai plutôt pas intérêt à laisser mon pied là-dessous. Dis-moi en commentaire comment toi t'aurais fait pour tout décharger. On a fait là l'étape la plus simple, on va pouvoir maintenant travailler le bois. Et là, je peux te dire qu'il va en chier le pépère avec ces petites machines. Alors si tu veux me voir galérer, abonne-toi et tu verras que le résultat va être fou. Allez, à très vite. Ciao. Ich